Na Nocy Muzeów bardzo dużym zainteresowaniem cieszyła się torebka, która tutaj jest obok mnie. I ja Wam powiem, że to nie jest torebka. W ogóle nie jest torebka. Jak widzicie, wystają tutaj druty, bo to jest taki, no trudno to nazwać koszykiem, bo to jest całe ze skóry, koszyk na robótki, przepięknie zrobiona, ma owalne dno, owalną górę, tu jest taki uchwyt do podnoszenia, cała jest pięknie wytłaczana w takie wzory i szyta jest, haftowana właściwie taką szewską nicią. Niektórzy wiedzą, że kolekcjonuję torebki i w tą włożyłam naprawdę bardzo dużo pracy, a też pomógł mi syn. Ona najprawdopodobniej pochodzi z początku XIX wieku i może zacznę od tego, czemu ona jest na robótki. Właściwie kobiety, siedząc w domu, doglądając ogniska domowego, musiały stale coś robić. Ja nie mówię, że to było złe. Haftowały, malowały, uczyły się muzyki, albo już potem dzieci swoje uczyły czegoś. W każdym razie panowało przekonanie, i ja jeszcze w tym przekonaniu zostałam wychowana, że jak ręce próżnują, to złe myśli się lęgną. A tą torebkę kupiłam w stanie śmietnikowym. Tu zresztą widać, troszeczkę się ta skóra rozpada, kruszy się. Ja miałam do niej taką cierpliwość, że najpierw ją co drugi, trzeci dzień pastowałam i nie uwierzycie, ale wcisnęłam w nią 3 słoiczki takiej naprawdę kosztownej pasty. Ale potem zaczęły się problemy, bo tutaj w środku był karton. Ten karton wydłubałam, trzeba to było zeszyć i szewc, który normalnie zajmuje się naprawą siodeł i taką właśnie ciężką robotą, nie chciał w ogóle ze mną rozmawiać, dopiero mój syn go przekonał. I co pewien czas też ją pastuję, a co w niej mam? No słuchajcie, nie dość ściemniać, że robótki robię, bo nie robię. Natomiast czasami odważam się wyjść z nią na ulicę, bo naprawdę wzbudza sensację. No i widziałam na Nocy Muzeum, że się Wam też wszystkim podobało. No to już teraz wiecie, że to jest torebka, ale nie torebka.